Hey, what's up guys? Kembali lagi di channel saya si Kucing Gaming ya guys. Ya, kali ini kita akan sudah membeli kulkas yang baru 2 pintu ya guys ya, tapi besar pokoknya. Ya guys ya, jangan lupa like dan subscribe sampai angka 20.000 like. Ini kita akan langsung saja guys. Ada di rumah saya. Guys. Jadi kita besar kan, wow guys, Roma guys, jatuhnya ya guys ya. Jadi kita akan buka kulkas. Wow, kali ini guys mantap guys, ada cola-cola. Bukan ada Fanta guys, ada semuanya dari sini. Ini brokoli ya guys ya, wortel dan apel ya guys ya, banyak. Ini air dingin es lah. Wow, ada ayam ternyata, ada ayam, ikan. Ini untuk naruh ayam dan ikan dan daging. Oh, itu ayam ya, rasa segar ada 3 ya guys ya. Ya guys, kali ini jangan lupa like dan subscribe guys. Dan kali ini sampai angka 20.000 like ya guys ya. Jangan lupa, karena kita yang paling solid nih guys. Wow guys, ada gelas. Ada gelas, mantap kali. Dan ada banyak sini. Wow guys, wow mantap kali guys. Wow guys, jadi banyak kali ada di sini ya. Wow, jangan misalnya kalau HP di sini ya guys ya, jangan terus itu nanti membeku. Salju guys, jadi salju salju kan, kering guys, kering. Wow, banyak sih salju. Salju guys, mantap kali ini guys. Oh, salju, wah salju. Jadi jangan lupa like and subscribe sampai 20 juta like ya guys ya. Wow guys, jadi sampai sini saja ya guys ya. Jangan lupa like dan share dan subscribe sampai 20 subscribe ya, 20 juta subscribe ya guys ya. Bye bye. Dengan paling channel kita yang tersolid.